сезоҥҥа хаамай бастыҥ тыйдар бу бүгүн сезон бүтэһигэр кэлэн көрүстүлэр. Онон дьөһүрдээн тренер сүүрдүүнү кэтэһэбит. Аттар старт бокса киирдилэр. Аттар түстүлэр, бастаан түстэ Гектор. Манты көрдөххө кини кэнниттэн Грета. Гектор дьэ бастакы, иккис Гектор. Онно Сыыдам, Сыыдам. Грета төрдүс, Сыыдам дьэ бастакыга тахсар. Сыыдам бастаата, иккиһинэн Кыраһа, үсүһүнэн Гектор, төрдүһүнэн Грета, манты көрдөххө, онтон Харысхал, Хатан ол бүтэһиккэ эрэбит, манты көрдөххө, бу Финиш көнөтүгэр киириигэ дьэ кытаанах бысыһыы буолан эрэр. Манта көрдөххө дьэ бу Амма Кыраһата уонна Сыыдам. Үсүһүнэн Гектор. Финиш көнөтүгэр Финиш көнөтүгэр дьэ кытаанах түсүһүүгэ Дьэ манна кыра алхас тахсыбыт эбит, бу камзолларбы биирдэр, бу Матта Гретата эбит, Матта Гретата иккис Сыыдам, Грета Сыыдам, Таара буон, Харысхал, Кыраһа, Гектор уонна бүтэһигинэн Хатан уол. Эриэгили диэн бу биһиэхэ Мэҥэҕэ кэлэн турбут атыыр оҕо хиэнчэр оҕолортон биирдэстэрэ Грета Маттаттан.